Märt , Märt , Märt , Märt . meil on , meil on nüüd armor . jah . sul on armor , mul on armor . Turvi- , noh minul . Turvis , Turvis no, . minul ei ole . miks ei ole ? oota , nii , et um, no ma panin enda oma siia nagisse tagasi . ahah , et , et , ahah , et , ahah , okei okay. um, . aga meil relvad puudu ja kusjuures ma julgen oletada , et sina teed sihukese relva , mis käib sinu armoriga kokku , eks ? ma arvan , et see oleks kõige mõistlikum . niisiis , mina teen sihukese , mis käib minu armoriga kokku okay. , samast moodist , aga minu siis relv . tegelikult ei ole keskkättrelv , kui ta on universaalne tööriist . mis see , mis see nagu tähendab või , või ? see tähendab seda , et niikaua , kuni mul on kostüümides voolu , siis ma ei pea muretsema sellepärast , et mul oleks kaasas kirga kirves või labidas , et ma saan need kõik teha üheks . see kõlab nagu päris ägedalt , aga , aga . tere , mustcraft'ilid . ah jaa , need ka . tere , tere mustcraft'ilid <susur> . kuule , ära ole pettunud , see on , need on , me meeldime neile , see võiks nagu rõõmus olla . tegelikult ma olengi vaata , näe yeah. . Yeah. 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 <laughs> <laughs> ma, ma juba kusjuures tegelikult ma hetkeks nagu isegi mõtlesin , et kui kaua sa suudad nagu jätkata , jätkata niimoodi ilma nagu naerma hakkama , hakkamata ise <laughs> . terve , päris terve sellise tunni aja sepi seal yeah. yeah. . Yeah. <laughs> aga , aga . aga okei okay, , kas , kas me teeme täpselt samamoodi , nagu me tegime eelmine episood , et me teeme nagu , üritame korraga asju teha äh, ? jah . aga , aga siis teeme niimoodi , et ma alustan mm -hmm. sellepärast , et äh, täpselt samamoodi nagu eelmine episood selle Armoriga või selle Turvisega on , on selle relvaga täpselt samasugune asi , et me peame lihtsalt ootama väga kaua , kui kõik masinad oma töö lõpetavad ja lähme järjekordselt oma kasti juurde ja võtame nüüd siis neli teemantit , sest , sest see relv nõuab nelja teematit . see tähendab seda , et , et kui see , kui te tahate terve selle seti endale nii-öelda kokku saada , neid asju , siis teemandi kulu on kokku kakskümmend teematit , mis on ikkagi päris , päris korralik kulu . aga tegelikult see on nagu , ta on seda väärt , sest et sa võid sellega nagu vist , ma ei tea , rekked hüpata ja siis on ka nagu noh , põhimõtteliselt ja , ja vist küll , aga , aga ühesõnaga me paneme neli teemantit , paneme uuesti Master Etrisse , teeme neist tolmu ja , ja siis teeme valmis uue energiakristalli jälle . ja , ja niikaua , kui meil seda energiakristalli , niikaua kui me seda energiakristalli ootame , siis vaatame , mis Märt teeb . tere , poisid ja tüdrukud , mina olen Märt ja see on MasCraft , ma tegin uue intro endale . Äh... sul on nagu omaette , sul nagu , sul peab nagu omaette intro olema või äh, mida... nagu... ? sul nagu koos , koos ei sobi enam pea . video , selles on video , et teha endale siuke asi nagu PowerFist , siis on vaja kahte rauda ja kolme electronic circuit'it . retsept on selline ja valmis ongi PowerFist ja põhimõtteliselt <laughs> ja ongi valmis ja aitäh . <laughs> <laughs> näeme <laughs> , näeme järgmine kord , tšau . et tegelikult see on siukene tore , siuke väga tore aparaat , et see näeb nüüd siit minu vaatevinklist välja nagu sihuke suur nagu robotkäsi . kui Sten kunagi üles tuleb , ja siis ta tegelikult , sest tegelikult sa saad seda isegi . noh , et tegelikult sa ju näed , et Jeesus. mul on , mul on hästi pikk käsi . see on ikka , see on ikka päris massiivne värk , see näeb , see päris, näeb päris jube välja . ma kujutan ette , et kui ta koos selle armoriga sul seljas on , siis see on ikka päris haige . me võime kohe proovida et võtan oma armari seljast ära ja pistan selle selga , noh . sa ikka , sa ikka näed välja nagu ikka reaalne robot , noh . ei no see ei . huvitav , kui sa , kui sa , kui sa , kui sa tagurdad , kas sa teed seda rekatagurdamise häält ka või , või kui sa tahapoole kõnnid <laughs> ? <laughs> jah , umbes midagi sihukest . ei , see näeb väga vinge välja , nagu mul , ma olen , ma olen nagu täiesti , täiesti selle poolt , et , et disaini poolest on see üks kõige ägedamaid rüüsi siin mängus mm . aga -hmm. ma , ma praegu teda ei kanna nagu selle põhjusega , et tal ei ole akut peal ja siis mul ei ole nagu mõtet , et, et mm -hmm. ma ei jõua selle akuga ühel hetkel talle peale installida . aga nüüd lähme siis siia samasse Tinkertable'isse nüüd on meil siia tekkinud see PowerFist , kui teil on terve armur seljas , siis on teil kõik armurihubid ka näha . aga klikime siis PowerFisti peale . ja PowerFistile on siis siuksed asjad , et tool . soovitatav on siis peale panna kõik need esimesed kolm , kõik need esimesed kolm , ütles Märt Koik , vot jah , tubli . et need esimesed kolm asja oleks nagu hea peale panna , sest et see on labidas , siis on kirka ja kirves , kõik on nad nagu ühes . mida selleks vaja on , on kolm rauda ja ühte solenoidi . nüüd inimene võib küsida mu käest , Märt , mis asi on solenoid täpselt e nagu e ? täpselt nagu ei teagi e . täpselt nagu ei teagi . solenoid on põhimõtteliselt eesti keeles , ollakse lehe nimi mähis . aga oluline on see , et me peame so solenoidi tegema ja kui ma ei eksi , siis mul on valmis saanud vahepeal siia raud , mille ma panin enne episoodi juba valmis . sest me juba natuke teadsime , mis me teeme . jah , sest et me mõtlesime , et oleks tore nagu valmistuda ka või vähemalt ühe korra episoodi tegemiseks . nii . mõttetu <laughs> um, . kui ma retsepti õigesti mäletan , siis jah , retsept on selline , kaks kulda ehk siis mitte kuld , aga siis gold cable'it ehk siis tehke kullaskaablit ja keskele redstone'i . ja nüüd siis äh, saate kaks wiring'u , aga siis ma mõtlen tegelikult seda , et teeks neid üks kakskümmend kuus tükki juba valmis . sest et neil jääb teist asja tööks ka vaja , mida me selle arborile teha saame , et siis . ja me oleme vast... , me, me oleme üldjuhul nagu siin Masscraftis ikkagi nagu lähenenud asjadele nii , et kui, kui midagi või millegi tegemiseks läheb ja ressursse nagu üle on , millest neid teha , siis kohe hunnikus neid valmis teha , siis on pärast hullult hea sealt tehnoloogiakastist võtta lihtsalt ja teha . nagu , nagu demonstreerin siin kiiresti mina praegu . ma võtsin kastist kolm tin plate'i , kolm iron plate'i , kolm bronze plate'i . ja sellepärast , et meil on vaja advanced alloys'i ja selle jaoks on veel vaja siis mixed metal ingotid me saame miks , miks , metalingotid ja me paneme ka need kompressorisse , kompressorist ma võtsin juba välja energiakristali , nii et see on meil olemas ja nüüd me lihtsalt peame ootama advanced alloys'i ja Märt saab . ühesõnaga kaks , kaks episoodi järjest olen mina lihtsalt teinud hästi natuke asju , oodanud hästi kaua ümber posti , jooksnud ja , ja Märt saab nii kaua rääkida juttu <laughs> . <laughs> lihtsalt räägin juttu ja täna see , täna räägime puudest , näiteks tamm väga hea puu , work table ja meil on vaja siit nüüd kolme basic machine casing ut . miks kolme , sellepärast et me tahame peale panna kolm erinevat tool'i . tööriista, tööriista. , eesti keeles . jah , nii ja nüüd läheme siis crafting station'i juurde , paneme siia basic machine casing'u siia keskele ja paneme niimoodi neid vaeringu ja me saamegi solenoidi . ehk siis tegelikult solenoid ei ole nüüd nagu kõige kallim asi , aga , aga solenoid on pärast , kui ma ei eksi , siis ühe mootori osa , kuhu läheb vaja , vaja neli solenoidi , ühesõnaga noh , kõik läheb keerulisemaks . nii , aga enne võiks tegelikult isegi näidata seda , et et kui ma võtan PowerFesti kätte , siis täpselt samamoodi nagu see Armor , ta on praegu täiesti kasutu . et äh, nagu te näete , siis põrandat ma lõhun hästi aeglaselt . isegi vist aeglasemalt kui käega lõhuks või ? või vist samaaegselt ? sama peaks olema . Ja. ja täpselt sama lugu on siis nagu selle äh, tellisega . et tegelikult see on põhimõtteliselt praegu täiesti tavaline paljas käsi . aga nüüd klikime X-i peale ja installime , eksi . kusjuures , et sa teaksid , siis sa kirvega põrandat lõhkuda ei saa , seda põrandat , korralikult . sest , et selle jaoks on kirkat vaja . ja , selle jaoks on kirkat vaja . nii , aga paneme kirka ka peale . ja paneme peale kalapidu . nii , ja nüüd meil on põhimõtteliselt olemas kolm tööriista ühes . ehk siis , kui ma lähen nüüd selle prüki juurde , prikk brik seina juurde , telliskiviseina juurde , siis näete , kui kiiresti ma nüüd seda kaevandan , ma ei taha auku seina sisse lüüa , aga ma nagu vahe on märgatav , et tegelikult see on , meil on nüüd väga efektiivne keel ka , aga nüüd on oluline meeles pidada seda , et ma ei saa kaevandada teemateid sellega . selle jaoks , et teemadeid kaevandada , on mul vaja siit specialty alt lisada installida siukene asi nagu ongi siis Time-Lotril -on upgrade , mille jaoks on vaja ühte solenoidi ja kolme teemat aga sellega on vist see probleem , et meil vist ei ole kolme teematit , sest ma kasutasin just , jah , ma kasutasin just ära neli tükki ja meil on ainult kaks tükki järgi . noh , see ei , ei ole vist probleem ka eriti . tegelikult nüüd , mis on oluline , on see , et sellest saab teha ka relva , et siin on olemas niisugune asi nagu melee assist ehk siis , et kui ma nagu temaga löön , et siis ta teeb nagu rohkem viga . aga ta ei ole ikkagi , noh see ei ole mitte mingisuguses mõttes nagu vastane sinu mõõgale , mida sina nüüd teed . et sinu mõõk teeb väga palju tämmise ja rusikas ei tee . no aga, aga , aga ma arvan , et , et sul võiks see võimalus ikkagi olemas olla . No, kui praegu see ära teha näiteks . jah , sest et ma olen sattunud mitu korda sellisesse olukorda , kus me kõik oleme , kus zombi või skeleton on ilmunud selja taha , et siis tegelikult see meil EAS-ist nagu aitab . aga siis saab peale peab panna niisuguse nagu plasma cannon wow. eee, või siis Railgun . aga nendega on nüüd , nendega on nüüd selline tore , tore probleem . et nad võtavad hästi palju voolu . ja kuna mul ei ole akut , siis on mul , mul on kohe probleem . ja see probleem on nimelt selles , et tegelikult kui ma nüüd lähen , ma proovin kohe õues , ma lähen uue puid rööjama võtame kummipuidu alla näiteks . Va, va, siis tegelikult , kui ma lõhun puid , siis kui ma ei eksi , siis tegelikult praegusel hetkel ma, ma kulutan voolu . ja kus kohas ma oma voolu kulutan ? oma chatback'ist . oma chatback'ist ja oma mining laserist . mis tähendab seda , et tegelikult , kui sa oleksid nii lahke ja püüaksid selle kinni mm , -hmm. siis ma vaatan , kas ma nagu visuaalselt näha , kuidas mu chatbackist voolu vähemaks jääb . sest , et tegelikult selline puude raiumine ei võta nagu palju , palju voolu õnneks , aga kui ma no, viskan kord chatbacki ka ära no, , mis siis saab ? nii , jah , nüüd mul ei ole chatbacki ja nüüd ma lõhun puid aeglasemalt ka , kohe ühesõnaga ja ikka , ikka oluliselt aeglasemalt , kusjuures . ja , jah . no siin on see erinevus , et näiteks Industrial Crafti rubberwood läheb kiiremini katki kui , kui Mindfactory oma mm . -hmm. Mm -hmm. aga see on lihtsalt , ongi , noh sellega läheb aega ja nüüd anna mulle mu Jetpack näiteks , nii . nüüd ma , ja piisab sellest , kui need asjad on mul inventoris , need ei pea olema equip itud absoluutselt , ta on mul inventoris , näed , kohe on korras no põhimõtteliselt , siis see PowerFest ikkagi nagu kõige paremini ikkagi töötaks siis sellega , kui sa ikkagi selle rüü ka nagu valmis teeksid , et installiksid sinna mingeid elektrimootoreid ja asju peale ja eee... , ja siis nagu töötaksid koos sellega . jah , aga ähm, tegelikult kõige ideaalsemalt töötab see sinu Armoriga sest et mm. sinu arvuril on palju rohkem energiat kui sellel minu omal . ja , aga ma mõtlen , et meil on nüüd , et me saaksime nüüd uuesti teha valmis uu armari, uue armori , uue nanoarmori , millel läheb kaksteist teemantit uuesti vaja no, , mis tegelikult ei ole probleem , lihtsalt me laseme oma karil mitu korda töötada , aga ma lihtsalt mõtlen nagu seda , et , et nagu tegelikult võiks ju võiks ju selle modular suhti ka ikkagi teha valmis , selles mõttes nagu mingisuguse piirini , kus ta nagu töötaks nagu normaalselt ja hästi , et mingisugused akud sinna peale panna ja mingisuguse lendamisvõimekuse ja mingeid siukseid asju . lendamise jaoks tegelikult ka see on võimalik jah mm , -hmm. et , et Jetpacki teha armurile juurde seda saab ka teha , kusjuures see on hea mõte , ma isegi ei vaata , mida selle jaoks vaja läheb , sest mul on tunne , et see on hästi-hästi kallis , et see on kallim kui see . päriselt Jetpacki tegemine ? jah , ma vaatan . Jetpacki jaoks on vaja nelja Iron Thrusterit . Iron Thrusteri jaoks on vaja Advanced Circuit , Advanced Machine Casing . Forcefield'i mitte , ühe Forcefield'i mitte , selle jaoks läheb vaja ühte Advanced Circuit'it ja neli Ender pearli . ehk siis tegelikult , tegelikult selle kostüümi lendama panemine on väga-väga kallis . okei okay. , vahepeal olen mina saanud siis valmis põhimõtteliselt kõik vajalikud jupid , et teha valmis see nano saaber . retsept ei tööta , sellepärast et noh , tavaliselt ei tööta . <laughs> ja , ja vaatame , kas me saame ta manuaalselt ja me saime kätte nanosaabri . kui ma nüüd sellega Märtil löön . ei , jaa . siis ja. , siis , siis reaalselt ei juhtu . ma nagu lööks seda palli käega, ja käega . jah , sest et kui sa isegi , kui ta näiteks inventaris seda relva vaatad , siis ee, mis tema attack damage on ? tema attack damage on kaks . nii ja nüüd ee, right click'i no midagi ei juhtu sellepärast , et ta on täiesti tühi mul . no siis pane , pane ta seina . et täpselt samamoodi nagu armoriga , selle nanosuit armoriga , täpselt samamoodi on selle , on selle relvaga . see tuleb kõigepealt täis laadida , et ta kuidagiviisi üldse kasulik oleks või asjalik oleks . et , et oota , ootame , et see täis laekub , pluss kui , kui te , kui ma selle kohe kiiresti kätte tagasi võtan , kohe kui see täis saab , siis te näete ka seda , et tegelikult ta animatsioon on selline et kui, kui , kui ma seda praegu käes vaatan , siis ta tegelikult puudub tera täiesti . ma nagu hoian käes nagu lihtsalt käepidet mm . -hmm. nii , aga kui ma nüüd laadisin selle asja täis , eks ole , kui ma nüüd sellega Märtile löön . ei ole ikka mitte mingisugust vahet . mis ma pean tegema , on right klikkima . ja mul järsku ilmus kätte relv . nii , ja , ja vaata nüüd selle attack damaged inventory'st . kakskümmend . mis tähendab seda , et kui sa seisad ühe koha peal , siis sa põhimõtteliselt lööd teise pleieri ühe hoobiga surnud . kui tal , kui teisel mängijal ei ole armurit seljas , jah ja. . et me võime isegi kusjuures seda ju tegelikult praegu testima minna , otsime mingit külaelanikku näiteks . või otsi- , otsime lamba , pigem otsime lamba . ärme , ärme lähe tapma süütuid inimesi , sest see on veider natukene . et kui me lähme vaatame vaat vaat , siin on kaks siga , ma löön ühte siga praegu niisama teeme viis tämmi millegipärast . nii , aga kui ma nüüd , kui ma nüüd panen selle nanoseiberiga , kohe kui ma right klikin , siis ta hakkab koheselt voolu neelama . ja kui ta niimoodi on , siis ta voolu ei neela . ja noh , maksime sega sea üles ja lööme teda seibriga . no ja saab kohene surm . ta küll näitas ainult kümme tämmi praegu , see on puhtalt ainult sellepärast , et sigadel lihtsalt on kümme elu mm . -hmm. et siin ei ole selles mõttes mitte mingisugust muud vahet . aga , aga jah selline relv on ja see on , see on päris , päris võimas relv tegelikult . ja , ja pluss siis tegelikult , kui sa nagu kukkudes lööd , siis sa lööd veel ka critical'i , mis on nagu veel parem . et äh, ahah , okei okay, , seda on hea teada . ühesõnaga jah , tegemist on siis nagu relvaga , mis neelab päris kiiresti voolu . aga samas , samas on võrdlemisi võimas ja selle nagu kõige noh , toredam ja ilusam asi ongi nagu see , et, et , et kui teil , kui teil niisama nagu mitteaktiivselt see relv käes on , siis , siis ta voolu ei neela ja kõik on , kõik on hästi ja koheselt tol hetkel , kui te rääk klikkite , siis ta hakkab voolu neelama . ta ei, isegi ei pea lööma mitte kedagi selle jaoks , kui me praegu vaatame , siis me näeme , et , et jah , vooluhulk lihtsalt väheneb sees mm. . mis see on , noh , see on suurepärane relv tegelikult . et kui ma nagu sellele ühel hetkel mingisuguse relvastuse ka peale heitan , siis on see ka nagu hea , sest ma saan siis nagu kaugelt kalastama vaata ja , ja mina, mina , mina selle nanoseibriga vist kaugelt mitte kuidagi midagi teha ei saa mm . -mm. et noh . seda tegelikult, oleks siis päris , päris huvitav vaadata , kui sul see armor valmis saab ja kui sul see kaugelt laskev asi valmis saab , et mis siis saab nagu . jah , ma loodan , et , et ühel hetkel saab , sest tegelikult ma olen ikkagi natukene nagu , see on natukene kurb , et see võtab noh , nii palju eh, ressurssi , et see on kuidagi nagu , ta on üldis, üldises mõttes nii kallis nagu kuidagi seda selles mõttes , sest kui , kui me nagu tahaksime nagu praegu nagu teoritiseerida natukene sellel teemal , siis kui sina veedaksid natukene rohkem aega Modular PowerSuitiga mm , -hmm. siis mina arvan , et Modular PowerSuit võidaks nanoarmorit , aga ainult ühel põhjusel . Modular PowerSuiti , Modular PowerSuit saab lennata . mis tähendab seda , et sa lihtsalt saad mu eest ära lennata oma Jetpackiga ja pidevalt tulistada mind oma plasmakanoniga . jaa aga ma siis näitan , kuidas teha niisugune kõige algsem akuga valmis , et lihtsalt üks AR-i battery , mis on meil juba tuttav retsept , ma näitan retsepti igaks juhuks ära ka , kuidas seda teha . see on meil juba tuttav retsept ja siis mõlemale poole tuleb lihtsalt wiring ja siis me saame siit LV capacitor ehk siis low voltage capacitor ja põhimõtteliselt nüüd on vaja see asi lihtsalt installeerida paneme näiteks seda chestplate'i külge ja nüüd me saame hoida siin voolu sees ja loomulikult on nagu ka see , et me saame , me saame tõsta täpselt samamoodi slider'iga nüüd nagu siis patarei suurust . et kui palju siia nüüd siis voolu sisse läheb , aga paraku on nagu jälle see , see probleem , et see teeb ülikonna raskemaks . et noh , ma ei tea , paneme siit mingi lisame mõned kilod juurde veel . jah , vot . noh , siin on muidugi see , et , et see , et kui raske või kui kerge see on ja kui palju voolu te kasutate ja tahate , et , et see on teil lihtsalt nagu katsetamise asi . nagu , et lihtsalt proovige , mis teile meeldib , mis nagu sea- , mis , missugused sätted nagu teile meeldivad ja siis nagu sellega on nagu kõige lihtsam nagu seda asja , asja nagu ajada . jah , ja siis ma näitan ka seda , et kui ma nüüd võtan pikaks ja siis täpselt samamoodi selle tinke all on sihuke asi nagu overclock et nüüd ma saan teha sihukest nalja , ma panen selle põhja . mis tähendab seda , et mul ei ole mitte pikeks enam , vaid mul on mingisugune , mingisugune , mingi no ühesõnaga ma lähen seina juurde . kohe on katki . et sellega ja sellega siis on nagu mingisugune see teema , et , et ta lihtsalt nõuab rohkem voolu siis , kui ta on overclock itud jah ? ja ma võin nagu isegi öelda siin numbri , et praegusel hetkel võtab ta . Picax Energy Consumption on üks kilo siis , nagu mm . -hmm. ehk siis eesti keeles , üks kilo . aga kõige tavaliselt ja väga hästi töötab ta ka viiekümne wow. . et noh , see vahe on meeletu . see vahe on ikka väga , väga meeletu . et kui seda overclock ida , sa paned ta põhja ja siis hakkad teda kasutama , siis su mis iganes aku , see on varsti tühi kuule , aga siis ei olegi vist midagi , meil on nüüd valmis ägedad rüüd , ägedad armurid , ägedad relvad , igasugused vajalikud tööriistad . eks siis äh, loodame , et me saame neid varsti-varsti nagu kasutada ka . jah , näiteks saame , saame minna saame kaevama ja siis sina oled valvur . olgu . sest et sul on kõige parem see armur praegu ikka yeah. . <laughs> yeah vau . sa unustasid ära , et see on Jetpack seljas , jah ? tšau . tšau .